Jingkah insa hung soh kit tan, jingkah pha imu sau Pathen thangvahna peh u hite. Aizawl a hi Pu Soya chi kahi in, hijongle tuni chan gei a hi mi ni tah in natoh ding kahol na, kamu jou hon lou lai. Ipi hile, kamel kamusah jongle naphun uvin, kamusah hijongle naphun thotho uvin, hijongle tu jingkah hi, kakimanchah nau hin kap kate. Lai hoi, la nunga hin a, ka um jeh a. Le in hoi tah tah jong ichang jou pouvin, chan chan sun sun u chu chi khu sahban in chi khu ahi in, lai jong khu kichang jou lou ahi. Facebook a kan vetsah chu chulai mun hi ahi e. Na, thu in jou phat kan sei ding ahi. Ahile, tuni in, chi, alung dong ding chu chi ipi ham, ipi bu chun ham, ipi ham na, vetsah uvinge. Facebook a kha chu nave tau. Akeh khat na sei diu chu. Chi Bible hi, ka Bible sa khau ahi. Ting le. Ga hon do ahile. Akikah hi pen um ahi. Bible nasim teng ule. Hitia hi. Pen, paper. Poimo lai lai kijih doh ding a nakikoi ding. Tua chu, tua hi na, hethem lai kakijom a, Bible kasim jeh a. Ting le, taona man jing jong chu, lai mi het hetna chi, chi insunga gaman ding hilou. Na, nangho kan hil nau ahi. Themkhat, neiho sit sit na ho, kamel namu le naphun u, namu hih jong naphun diu a chu. Ichan gei ham ti chu, hilai mun a neocha hi, themkhat na vai, vetsah kit leng. Vai kijom a hile. Na, langa khu hi kimu vang, langa pa, langa khu ima le lai mun hi kimu phalou hi. Langa kile helou a, insa ho bouseh, insa ho bouseh ho kimu a, koiman in ma in le mu lou chu. Kai kichup chan a vai kisel a, kisel lai tah hi kadei lhon a, kisel lai tah hi ka um ahi. Ipi jeh a chi hi, tuni kah hi bonchauva Bible chang simkhom diu kanop jeh a, na, hitia chu kan bol hi, ga veu te. Vashti lengnu, lengpa hing mei mei a, hiche Vashti lengnu hin, thil abol khel ahipoi, lengpa, Ahasuerus lenggam, gamkai hijat sunga cheng, milen milal hijat le mitin vaipi hijat dinga jong hin thil abol khel ahi jenge. Vashti lengnu hi, lengpa in a, mi jal a hung dingdoh ding mei mei a akou a. Ahivanga chu, anoppi lou jeh a chu lengpa in, lai hi thil poimo tah um ahi. Vashti lengnu in lengpa thu anun lou jeh a chu paidoh a um ahin, ahin apaidoh ding chungchang thu a hin lengpa hi khatvei, mun khat ga sim kit leu hen o. Ahasuerus khanglai jin hiche, Ahasuerus kitipa hi India gam a pat Ethiopia gam gei jin, gamsung 127 chunga lengvai ana pu, lengvai pon ana pangin ahi. Na, hiche chan gei a lengvai po a lenggam lentah pu hi jing vanga chu ajinu chungchang thu mei mei a jong chu ama in Hitler banga na dictator apu louva. Akiloikhompi ho jouse chu akou khom a, i ilo diu ham ti hi asei ahi, adoh ahi. Chule eiho a vang chu, na, pangpi a pistol um pou ahile Hitler type a chu, na, dictator a chu. Ama, Ahasuerus lengpa hin mi akou khom a adoh ahin, eiho a ho vang chu ahile mi akou khom a ama decision lah pa chu aphon den hi chu. Ahin, lengpa, michingpa, lengpa lenpa chun vang mi akou khom a, mi ho thu aseisah a, hiche lai chu aman adei tah decision chu alhen ahi, alhen tho ahin, eiho toh kikhe khe ahi na. Hiti jeh a chu Bible hi sim teng uva ahile na, hiche Esther sim a jongle abul a hi kipat ding, sim ding, ban le sim ding chu. Ahi sim sim a le, achai langa hin Esther chihna chungchang thu kimu kit ta chu. Esther ajipa aja dan dan chu. Oh, thuchang khat mei mei sei dinga jong chu, avel avel a en anehsah a, nalunglheina kahi ding le, tia tao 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 a achaina lama chu. Asei ding lom chu ahin seidoh. Esther lengnu chu Pathen khohsah mi, insung mi ngailu ahi jeh in chun. Lengpa na gam, ka gam keh khat chan gei kapeh ding ahi ati jing vanga chu gam ho chu deichat lou, na le lou na loupina chu deichat lou pi chu. Thu neocha bou ga deichat hi bou chu. Hiche chu mi nuching ahi e, mi nuching ahi e. Tun, tat uvin kati, na, tat uvin kati chu hin sei chin tang kate. Ngai ta, tet uvin kati chu. Hiche numei khat chu nahin kipuilut na ahile, ahi ding lom a chu nabol chu nata ding, hiche chu najachat uva ahile ji nei da uvin lang o. Akiphun lut lut na, nacha hung pen lha le mai, houin a napui uva. Japi ang anga nakichen u hilou, ibola hiche chu najachat u ham. Tet uvin, tet uvin, tet tau, tet tau. Ibola najachat u ham. Ajachat ding chu ji nei, ji jong nei da tau na. Achu najinu tana dinga chu akalkah a nalut na ahile, najinun adeitah a nakolchah jeh a chu, nangman, nataibu laitah a akolchah jeh a, najinun nanop le nalu akiu a, nanop le namai, nabeng abeh a, nanop le nabil ahe a, nanop le nana ahe a, nanop le namai akhoi, namit akhoi a, nabeng akhoi chu. Hiche aledohna chu, najinu kalkah a nalut na, najinun nache jeh a chu, nanop, anop le, napa toh nakinahsah anop le, nanu toh nakinahsah anop le, naupa, nasopipa, naopa, ahilou le, nasopinu toh nakinahsah anop le, anungsang toh nakinahsah thei chu. Chujeh in a chu, ipi jeh ham tile, najinun natahsa chu, akolchah chu, aledohna chu. Chubanga chu, nangma in kolchat lang tet in kati, jat ngai ding dol in, najinu chu, napehna ding, napeh ding, alunglhai ding, nakhut lai neocha chu, ache vangin, nangin atahsa chu chep in. Chep le chun, insunga dinga alenpen ama hintin. Insunga alenpen iti tengle achate jouse lah alenpen ama hintin. Insunga dinga, ahinkho pam a, ti, in pam a, ti chu in polanga. Khosung le veng sunga, houbung sunga, kho hi, in hing, lou hing koma chu, ahi tengle, nangma in thu nanei ta ding, najinu laiya chu kikum talou ding. Hiche teng tah le chun na insung chu ahi ding banga hung hidoh panpan ding. Hiche chu kisei chai theilou ahi, kisei chai joulou ahin, hiche ho jouse jong chu nangma hetna le chihna a kona navet tup tho, nasei tup tho ding hi nalai ahi. Ken kahin seidoh chu abul meimei hi bou hin lai hi. Anina a, Nemcha Kipgen kati le namauvin. Adeh in sopi Kipgen hon, hibang se nasoh uvin, naphun uvin. Ei, lunghang hih uvin, kei mudan a vang Nemcha Kipgen hi ikhumpiu ahi. Ve tavang. Israel te gamthip noiya aum lai uva chu, gul in achuh uva, dammo uva, veise uva thiu ahin, hiche adamna ding uva chu, gul lim Mosi in asem a, atundoh chu, avet uva le adampi uva, hiche gul lim chun, amaho in, ei chu gul hisa, ibola hiche lim chu kavet dem ti sese chun athi lou ahi ong. Tuni a jong numei Nemcha chu kivet kol a, lah thei a, kisimdoh thei sese, chihna anei sese dinga chu hinna, ahilou le, insung kivaihopna, hung kitup min ding chu jou teng le chun inam sung kivaihopna hung tuh ding ahi. Ken vang, kasei phat ahi ong, Nemcha te insung hi kasei phat ahi, ajeh chu, neocha kahi 2004 lai a kona atepi ding kahol a kamu jou lou, tu chunga bou hi kahin mudoh, kei kakipah dan dan chu. Tua kona hi sei ding tamtah kinei ta chu insunga na. Hiche sei bang uva chu amaho insung meimei a um hilouvin. Eiho, thu kisei tenga hile, ahisa ho dinga hi hilouvin, ahilou lai ho dinga hi ti hi hetthei diu ngai ahi. Eiho insung jouse ti teng le bonchakei tina ahipon, numei litna cheng jouse tina ahi, bonchakei uva. Amaho tabang bep bep ihiu eibou ve, ti jong chu avel a kahin seidoh kit ahi e. Jesu Christa hin ahunga chu, keima michonpha ho kouva hung kahipon, michonse ho kouva hung kahi, ati banga chu. Video sema upload ibol tenga hile, thipbeh beh a ve ho, ahilou le, ahetthemsa ho dinga khu kisei ahipon, amaho khun hinge avet nung chu kipa um tah ahi, kipa um a um e. Ahin ikhohsah pen laitah chu, namelmel toh, ahilou le, kanei kagou ajat jat na eiho ho, amaho, naho dihsat a dinga chu kisem kit hi nalai ahi, hithei chanin chun, ngai uvin lang, hou nei houvin ken setnan vang kalapoi. Kalung jong ahang dehpoi. Ahinlah nangho ding mong mong a chu kakisem chi ahi. Nangho khohsahna jal a chu kisem hi nalai jin. Lunghanna jong kaneipoi, lhasetna jong kaneipoi. Ajeh chu hetthem lou lai hin. Nangho dinga jong chu, nangho ding lai tahtah chu video hi kisem hi nalai je, ti jong chu avel a kaseidoh kit na hin lai je. Achaina keijin ka video a atamjo a kasei chu Bible sim dan. Chu Bible hi sim tenga hile. Chua hi, akhoi poimo lai lai kijih doh ding, pen khat toh ngaijin, kikoi tup ding, mo simsim ding lou hi, Corona, khulai a natoh uva, houin sunga natoh uva, Corona nase uva, namo penpen sanga uva, phaten sim in lang, kijih doh uvin lang, chuteng le, Bible hi sim ding ti ngai le, hiche hi taona kiman masat angai e, ama hi, lhagao thu um ahi jeh in, neimaho leiset chihna a isim uva ahile, hiche hi, eimaho leiset chihna toh kibang lou ahin tin, na, hijeh chun chapang ho, gollhang chapang ho, hilou le, nungah gollhang ho, mipa, minu, mipa hon, hiche Bible hi ikom lai tah a um ahi jeh in chun, leiset chihna a ven sum le pai nasun a, naga chena, navaikona, niseh le nache thei ahile, hiche Bible sim, Bible hi kin hiche hi, 700 bou kham kapeh ahi, athah kakichoh ahi, o. Ka Bible lui pa khu kajih pol gam hitan, hiche athah kakichoh, kajih pol kit dinga kachoh ahi. Tua kasim hiche hi, ali vei channa hita chu, tua hi hoilai kagei ham iti ahile. Na, hiche kagei ahi, la hi kagei ahitai Job. Hijeh chun, Bible hi kin ali veina chu kasim ahitan, ahivang kahetna imacha um nailou chu. Hijeh chun Bible chang khat le chang ni hoi nasakha uva kipoh uvin lang vapi hih uvin kati na. Abon a hi simchai uvin lang, abon a hi simchai leu chun chang khat mai, Bible chang khat kiti hin limit anei chu. Hichan bou atoh thei chu. Hiche chang khat pa chu abana mun chom beh khat na chang chom khat in hin khah tan kit ve ta na. Khah tan kit in tin, hiche pa chun limit nei kit in tin, abana hiti lang khu che kit in tin, khat in khah kit in ta chu. Bible kiti hi chang khat na hi thei lou ahi. Hichu chu Bible hi abon a hi napum a sim lhah teng ahile, chang khat in limit hichan anei ti pa chu kihedoh un tin, na, Bible chu 100% a bon chu kei a khat chang khat na puhchai thei lou ahi. Ti jong chu avel a, kahin seidoh kit ahi e. Tunia kei hilai a hi, puhsui a kache ahi. Kaji kacha neh ding, chah ding, keima neh ding, chah ding kahol ahin. Ahivanga natohna jeng jong kamu jou lou chu. Ipi jeh inem iti ahile, Pakai Jesu chun lam jom a chun cheuvin. Na, hilai chu vangam lampi ahi ti banga chu. Atheng theng, ahoi hoi, apha pha ihol jeh a chu tuni chan gei a hi puhsui a kache nalai ahi. Na, ajao langa chu, alen langa chu iche ahile, Satan lampi ahi jeh in, sum le pai atamin, chuteng le sum le pai hol dan anom in, iloi ipai atamin, tunia vang kei kachang seh seh a hing kahi e, ahinla. Khosunga kasei nom pen khat chu khosunga hi, ahao pen pa in sum anei tam pen laitah a, alunggel alungput sanga, keima in siki jong neilouva kaum laitah kalungnop hi aphah jou lou ahi. Hijeh hin khosunga mi tamtah in kachunga engse thangsetna anei uvin kahe e, ajeh chu uicha le chapang in jong aningsuh ahiloule adalbol akihet ahi e. Nang mi pilhing nahi, mi pilhing nahi nunga jong naningsuh le nadalbol mi chu nahet thei lou a le uicha le chapang sanga ngol jo nahi e. Hijeh chun na, eima, eidou, einingsuh ho jouse chu abona chu kihesoh kei hijongle, ahah pen tah Pathen natohna ahiloule Pathen cha dan thu a umna dinga ahah pen tah chu ipi ham tia ahile, eimuda pa ngailut kiti, eimuda pa dinga thilpha bol kiti hi hahsa tah thil vang chu ahi, koiman ajou poi, hiche hi ajou ahahsa in ahi. Hiche vang chu na ijo nikho le, na, eimuda pen pau, ele, eima ihin muda pen pa chu lungsetna inei jou nikho chu, chuteng le chun, nang le Pathen kikah dinga kinaina hung um pan pan ding bouve, ken vang kangailut chacha in, eitan in pang intin, hijongle, hichu ngailut teitei ngai ahi na, Jesu Christa thuhil dungjuiya chu. Ahin, hiche kasei ho chu, Meitei gal, Naga gal, kiti ho toh kitoh lou ahi, kibang lou ahi, gal chu gal ahin, chuteng le Old Testament and Bible hi sim leu chun, galmi ti hi, galmi aumin, ti chu, Old Testament a jong aumin, New Testament a jong aumin, galmi akiti teng ahile, khat a chun, ikidoupi, ikisatpi ahin, khat a chun, Hing le kom in jo a kasei, hi hot na, i kimitdoupi, i khosung mi hi, i houbung mi hi, hiche chu galmi tia asei hi o. Ale galmi khat chu hi a le, chama i kisatpi, thala i kijat, i kikaptopi ho, galmi chu chom hi kit ahi. Hiche galmi jong chu nahet khen lou va ahile, hia chu Bible hi akile akilouvin le ji hih uvin kati chu. Thingnoi mi lamkai nahi jeh in Bible pai hih tang. Ahin, houbung lamkai nahi jeh in Bible nanop nop in le hih tang. Bible in limit anei ahi jeh a chu, hiche chu mandoh uvin lang, hiche chu pa chu sei le. Hiche limit anei pa chu nahetdoh kai, nahetdoh teng le Bible hi mun khat hi phong le chun, oi, hiche seina bou, hiche kah bou a ding ahi, ti pa chu namatdoh diu. Hiche lou a chu chang khat lele chu nakipoh lele uva, limit neilou tah a nasei uva ahile, tamtah nasei se, insunga sum ngailutna ho jong chi gam tah tah, i nam sung u, i phung, i pona sum ngailutna thingthel choi jouse jong na, akam uva sei bang khu lhum u hilang hile, sotna Kuki len, Kuki gam imu diu ta chu. Kam uva kisei pau toh, akitu lou, a tuni chan gei a hi, mah tha i um uva, tuni chan gei a hi, donse lou a i um uva, achei jeng a tuni chan gei a. Na, numei nu a kithol lele u ta chu, kanop le kada um lou kei jong. Na, numei nu a kalut ta chu me. Hiche, tuni a dinga hichan lam chu hisah u hitin, seikhel aum a le, Pathen in ibonchauva lungthima kona eilah mang peh uvin tin, seikhah ho aum a le, hettheina, nei theina dinguvin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen lang, tuni a ding hichan hin chai kit tan, kakipah e.